Bruxismo. Bruxismo. Pues... ¿Qué edad tienes, hermosa? 6'5". ¿Y por qué me dices 6'5 en vez de 65? 65. Es como 65. 6'5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ¿verdad? qué. 11 qué. ¿Años? 6 más 5, ¿no? Parece 11. que dice 6'5. Muy bien, hermosa. ¿Hace cuánto? De siempre. ¿Toda la vida? Sí, porque tengo los dientes muy desgastados. Sí, debe de ser, porque haces esto en las noches. Sí. ¿Pero desde niña haces eso? Pues yo creo que sí. No recuerdas. Es que yo no siento, o sea, Sí, en la noche tú haces. me acabo de enterar hace como 5 años, porque empecé con problemas dentales. Pero yo no mira, si sabía. empezaste con problemas dentales, entonces hace 5 años fue como más cañón, Sí. más fuerte. Ajá. Bueno, Sí. búscate una pelea. Vivida, no tengo ganas de pelear o no quiero pelear por miedo a una separación quizá. ¿Con quién vives? Con mi marido. ¿Hace 5 años vivías con él? Sí. ¿Vino? No. Ya andaba yo acá. Bien. ¿Vives con tu marido? Sí. ¿Nadie más en casa? Una sobrina. Ok. No me digas con quién, quizá no quieres, pero hace 5 años, ¿había como conflictos ahí con alguien en casa? Debe de haberlos. Peleas por un tema en particular, aunque no me lo cuentes, trata de ubicarlo. Y a lo mejor ahí empezaron o ahí se intensificaron. Ay, pues es que sí. Siempre. Sí. Bueno, sí, porque con los dientes se pelea biológicamente. Entonces cuando se quiere pelear, ya te cayó el 20, ¿verdad? Sí, es mi ya. sobrina que se fue a vivir conmigo y no le puedo decir cosas. Nada, ok. Sí. Mira, y checa perfecto, porque tú vas a afilar tus dientes, los vas a detener para no morderla de coraje, simbólicamente. La quisieras morderla, de enojo, pero no vino, ¿verdad? ¿No? Y otra vez, ¿no? Chingado, siempre se me olvida. Ahorita que llegó ella dije, en la madre, ya llegó la sobrina. Bueno, pues me pasa muy a menudo, una disculpa. Sí les conté que me pasó en Tepic, ¿verdad? Sí. Que una chava me pregunta por qué no sé qué y me empieza a platicar de su papá y yo le digo, no, tu papá es un cabrón, la verdad. Yo no hago juicios, pero sí se pasó eso de andarte siguiendo y bla, bla, bla. Muy cabrón, tu papá, sí se pasó de lanza. Me cae que yo sí le hubiera dicho sus verdades al cabrón. Y pues yo muy majade, yo siempre soy así, bien grosero. Casi soy yo neta, así. No me gusta fingir ser otra persona. Así soy yo. Me sale el código postal, me bautizaron con una caguama, mi maestra fue la maestra del Bester Gordillo. En fin, me aflora la naquez. Entonces, pues yo empecé a decirle así, ¿no? Tu papá qué cabrón, pero todos cotorreando, ¿no? Bien buena onda, ¿no? Entonces le digo, oye, sería bueno que hablaras con tu papá y le expresaras todo aquello que te hizo sentir desde niña. ¿Tu papá todavía vive? Me dice, sí, es el señor que está al lado mío. Por eso digo, señor, que usted es buena onda y la chingada, ya. Las saladitas están horneadas y ya sabes. Bueno, eso es lo que te puedo decir. Sí, pero ¿por qué desde niña lo tengo? Pero dices que no te acuerdas si desde niña. Pues yo creo que sí, porque Bueno, mucho. pero ¿crees o estás segura? Es que No, yo ya es no me que- metí ahí porque tú tienes No, dudas. es que estoy segura. Ok, Sí. estás segura. ¿A quién querías morder? Igual que a tu sobrina que te la está representando ahora. Yo sé quién es. Pero ¿a quién en tu niñez muchas veces quisiste o tenías ganas de darle una mordida de coraje? Porque tu sobrina, Mi mamá. tu mamá, sí, yo lo sabía. De hecho, ahí tu compañera, no sé si conoce a tu madre, pero... ¿Es tu mamá? Ah, mira, aquí a toda madre. Ah, bendito sea Dios que ya no tiene YouTube y tu mamá, tu abuela, digo, para que no va a ver este video. Llora, mi amor, porque, mira, tienes muchos años con eso guardado. Sí, porque así era tu bisabuela con ella. ¿Sí? O sea, es un problema transgeneracional. Las enfermedades no se heredan. Silencio, por favor. Tenemos una persona haciendo conciencia. Silencio. Imagínense, ella tiene, dijo, 6'5". ¿Dijo?
tiene 65 años con un estrés de la chingada, en donde quizá tenía muchas ganas de coraje de morder a su mamá, y mamá murió y dice, vaya, ya la libré. Y en eso llega la sobrina, que es exactamente lo mismo, y a lo mejor la hija, con todo respeto, a veces le sacaba sus corajes y sentía lo mismo. Y el caso es que tiene 65 años haciendo estrés, sin saber por qué. Y así es, cuando toma uno conciencia, no les dije, pero es común que se venga una emoción, un suspiro, como ahorita ella que hizo, y ahorita no sé quién ahí, él empezó, que se vienen reacciones involuntarias cuando tú das en el clavo. Ella, por ejemplo, le hizo, ¿ya te acordaste de algo? Le dije. Me dijo, sí, porque su cerebro ya hace clic, y por eso se llama desprogramación. La parte inconsciente hace clic con el consciente. Y ahí se viene una emoción, puede ser un suspiro, llanto y todo. Lo que sí es que tu mujer hoy en la noche vas a dormir a toda madre. Vas a dormir muy bien. Me gustaría que si tienes temas con tu sobrina, se los expreses, no te los quedes callado. Mira, uno tiene miedo a pelear, pero hay muchas formas de hablar. Puedes hablar con ella con amor y decir, mira, no te ofendas, yo quiero decirte estas cosas. Pero si eso realmente es un problema, si crees que con todo y que le digas amorosamente va a haber un tema, pues se lo puedes escribir en una carta, dejárselo en su recámara, con amor te digo que esto no me gusta, bla, bla, bla. Si de todas maneras ese es un problema, entonces dile que ya no viva contigo. El problema es que quedó huérfana. Espérame, allá voy. ¿Qué edad tiene la huérfana? 32. Ya sabía, por eso le estoy diciendo, ¿qué edad tiene la huérfanita que ocupa a otra mamá de seguir de pilmama? Eso no es así. Ok, no está al 100. Ok, ¿se quedó en un viaje o...? Bueno, está bien. Y las que lo mucho que están como que no saben si son dos, pero viven otra vez. Mi mamá se hizo cargo. Bueno, está bien, ya la decisión tuya. Yo estoy acá cotorreando, pero ya hablando serio. Le dices una carta, le dices que se vaya de ahí, o bien si de veras me dices que no hay otra solución, no puedo hacer más, cierra los ojos, imagínate que está enfrente de ti y dile todo lo que le quieras decir, porque al menos eso va a ayudar de algo. Y como el inconsciente no distingue la realidad y la ficción, por eso es que vas a ver la película del Titanic, ves que muere Leonardo DiCaprio y lloras, y lo vuelves a ver al día siguiente en otra película vivo, pero al día siguiente vuelves a ver Titanic y vuelves a llorar porque según tú se volvió a morir. Entonces, el inconsciente así es, cierra tus ojos, háblale a ella creyendo que está enfrente, pero es peor quizá, digo, no, si no abona estando ahí, pues no la tengas ahí, pero si no puedes hacer nada, pues al menos no te quedes con lo que tienes que decirle, porque cuando tú te la tragues y te quedes con esa emoción guardada, en la noche vas a empezar a tallar tus dientes en exceso. Ok, no, bueno, pero tú barres en tu banqueta. Mira, me vale madre que te enojes, pero ya saqué mi emoción. Sí, así lo estoy, últimamente es lo que estoy haciendo ya. ¿Cuánto tienes haciendo eso? Pues que unos 3 meses. Ok, ¿y ha bajado tus problemas dentales? Mañana tengo cita con el dentista. Bueno, pregúntale, muy probablemente te va a decir que no avanzó más, quizá. Entonces, ¿y duermes sola? Perdón por la pregunta. Sí. No te decía si dormías con tu marido o con tu hija, que te pudiera escuchar, porque la gente que hace bruxismo se escucha cuando tallan los dientes. No, es que le he preguntado a mi marido y Ah, no escucha. pero es que yo... Bueno, si también ronca él, ¿verdad? Y la chingada. Oye, ¿qué va a oír? Nada. No vino, ¿verdad? No, es lo que te digo, me meto en cada aprieto, ¿sí o no? Y gratis, que es peor. Luego, ¿por qué me andan partiendo la madre? Pero es que también de día lo hago. Sí, bueno, trabaja lo que te digo. Sí, además, ojo, lo que quiero es que más estés al pendiente. Cuando tú empieces, di, ¿qué acabo de pasar? Que me encabroné y que me la tragué. Y ya lo detectas y di, suéltalo. Y también
claro. Pero mira, te voy a decir una cosa, ese es un tema de árbol, ¿eh? Sí, claro. Fíjate lo que me dijiste, que tú tienes problemas dentales, en donde, no dentales, sino de quijada, pues, en donde quieres morder, defenderte y no te dejan. Y resulta, ¿a quién han asaltado aquí? Levante la mano. ¿A quién han asaltado aquí alguna vez? ¿O se han metido a su casa a robar? Ok, pues mira, hay dos, que ya son los menos. Y, tres. ¿Y a quién esos tres le han puesto una mordaza en la boca? Y tú tienes tema de eso. O sea, tú tienes temas con eso. Como si te dijeran, a ella le gusta morder. Aparte de amarrarla de acá, le van a poner acá. No nos vaya a morder a nosotros. Es broma. Pero fíjate bien. Claro que tienes tema, ¿eh? Tienes tema. Para que no gritaran, te pusieron en la boca. Es que no me callaba. ¿Ya ves? ¿Ya ves? Por eso tu sobrina está así. No te creas, ve que te rías. Bien. Ahí te va, fíjate bien. Bueno, debe de haber temas ahí. A lo mejor gente que la callaban. Una abuela que no la dejaban hablar. Tú me estás diciendo, yo hablo mucho, no me callaba. Y pum, me la pusieron y aparte, ¿sí me explico? Y te cuesta trabajo mantenerte callada con tu sobrina. Pero te quedas callada. Ah, pero a mí me callaron mucho de mí. Me estás dando la razón. Entonces, por eso se te vino toda la emoción de llorar cuando te diste cuenta. Y empiezas a hablar en el asalto y te ponen una mordaza y después tienes más bruxismo, ¿me explico? Es que yo empecé a bendecir al hombre al que me iba a asaltar y no se llevó nada. Ves que era ateo. Pero no se llevó nada, o sea, no se llevó nada de la casa, nada más que estuve amarrada 3 horas, pero luego llega mi marido y me encuentra amordazada y todo, y me dice que yo me hice todo yo, ¿cómo le dije? Desamárrame, o sea, ahí fue otro martes. Sí, porque Bueno, no creía que hubiera... ahí está el enojo ante tu marido de quererlo agarrar a mordidas. Ay, pues sí. Claro. Pero debe de haber tema ahí, pero no vale tanto la pena analizar. Tú toma conciencia y cada que tú empieces a sentir, ¿qué me acaban de hacer que me molesta? Que me molestó. Y si no quieres pelear, cierra los ojos y exprésale. Mira, ¿sabes qué? Tata, como si estuviera enfrente de ti. Haz lo que yo te digo. Confía en lo que yo te digo. Y si quieres inclusive hasta mentarle a la madre, chinga. El chiste es sacar lo que tú sientes. Ese es el chiste. Si tú no eres majadera, si es, entonces sí, échale con groserías. Porque si no, no te va a quedar bien el pastel. Échale ganas. Todo lo que tú quieras decirle. El chiste es que saques tu emoción. ¿Sí? Sale, gracias. ¿Quién va?